Sa nga pulog at may sa pulis, tinaikkat iti pwesto iti Pangasinan Police Provincial Office. Kalpasan anadoktalan ti maatap apa nagraira ti jueteng iti probinsya. Kasarunod ito iti panakaarestar ti sangagasot 70 nga individual iti naisayangkat apa ng rebek ti National Bureau of Investigation kadagiti operasyon ti jueteng iti sumagmamano nga ili. Gapu tarayta na ikat iti pwesto ti Direktor ti Pangasinan Police Provincial Office ken dagiti Chief of Police kadagiti munisipyo ti probinsya ama papati pakapaspasamakan ti operasyon ti jueteng gapu iti panagbaybay ken kinaawan aksyon da kontra iti nasaong operasyon. May basar iti report ti PNP epektibo ti relief order kadagiti nasaong opisyal idi pay Lunes, April 27. Naipasidungda iti Personnel Holding and Accounting Unit ti PNP iti National Headquarters Ijay Camp Crame.